Ayan na guys, kumukulo na yan guys. Yellowpin, pritong yellowpin, talong, sitaw, at saka yung madulas na talbos. Ano ba yun? Limutan ko yung pangalan. Pinikas ko na yung kanina eh. I forgot. Hayaan mo na lang yun with tanglad. Ano ba yun? Yung madulas na bahala na si Batman. I forgot na may nag-lock ako guys. Sorry naman.